Pet. Pet. Penta. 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 Setia. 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 Falla. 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 Með. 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 Armur. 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 Lögreglumaður. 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 Blása. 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 Reykur. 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 Erfitt. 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 Veit. Veit. Benda. Benda. Setja. Setja. Falla. Falla. Með. Með. Armur. Armur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Blása. Blása. Reykur. Reykur. Erfitt. Erfitt. Vatn. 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 Hundur. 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 Tönn. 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 Hlusta. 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 Stolt.
Stolt. Stolt. Stolt. Illa. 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 Falleg. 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 Höggva. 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 Slæmt. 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 Hringur. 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 Vatn. Vatn. Hundur. Hundur. Tönn. Tönn. Hlusta. Hlusta. Stolt. Stolt. Illa. Illa. Falleg. Falleg. Höggva. Höggva. Slæmt. Slæmt. Hringur. Hringur. Foreldrar. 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 Íkring. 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 Sykur. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Lágt. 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 Refur. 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 Mark. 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 Íþrótt. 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 Íþrótt.
Yfirmaður. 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 Svínakjöt. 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 Foreldrar. Foreldrar. Íkring. Íkring. Sykur. Sykur. Skipta um. Skipta um. Lágt. Lágt. Refur. Refur. Mark. Mark. Íþrótt. Íþrótt. Yfirmaður. Yfirmaður. Svínakjöt. Svínakjöt. Kaupa. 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 Vaxa. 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 Niður. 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 Fullur. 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 Bros. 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 Bók. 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 Krít. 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 Nota. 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 Buxur. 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 Giftast. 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 Kaupa. Kaupa. Vaxa. Vaxa. Niður. Niður. Fullur.
Fullur. Bros. Bros. Bók. Bók. Krít. Krít. Nota. Nota. Buxur. Buxur. Giftast. Giftast. Turn. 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 Hattur. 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 Sprengju. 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 Ýta. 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 Fylla. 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 Kvenkyns. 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 Fast. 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 Móðir. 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 Ömmu. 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 Turn. Turn. Hattur. Hattur. Sprengju. Sprengju. Ýta. Ýta. Fylla. Fylla. Kvenkyns. Kvenkyns. Fast. Fast. Móðir. Móðir. Ömmu. Ömmu. Gegn. Gegn. Sonur. Sonur.
Sonur. Sonur. Reyna. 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 Gelta. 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 Dapur. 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 Välja. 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 Näst. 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 Traga. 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 Kvilt. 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 Skirtu. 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 Bjóða. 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 Sonur. Sonur. Reyna. Reyna. Gelta. Gelta. Dapur. Dapur. Välja. Välja. Näst. Näst. Draga. Draga. Kvíld. Kvíld. Skirtu. Skirtu. Bjóða. Bjóða. Skófur. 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 Ótti. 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 Brú. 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 Örlög. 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 Í.
í í í athuga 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 synda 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 sína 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 atkvæði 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 snúa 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 skófur skófur ótti ótti brú brú örlög örlög í í athuga athuga synda synda sína sína atkvæði atkvæði snúa snúa högg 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 gott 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 froskur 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 bitur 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 veður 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 sitja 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 fluga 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 Örn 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 Örn
Óhreint. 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 Grænmeti. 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 Gott. Gott. Froskur. Froskur. Bitur. Bitur. Veður. Veður. Sitja. Sitja. Fluga. Fluga. Örn. Örn. Óhreint. Óhreint. Grænmeti. Grænmeti. Kenna. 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 Taka. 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 Kalt. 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 Dalur. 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 Etja. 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 Nemanti. Nemanti. Nemandi. Nemandi. Gafall. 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 Fjólublátt. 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 Hádegismatur. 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 Brjósti. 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 Kenna. Kenna. Taka. Taka. Kalt. Kalt. Dalur.
Dalur. Etja. Etja. Pneumati. Pneumati. Kaffal. Kaffal. Fjólublátt. Fjólublátt. Hádegismatur. Hádegismatur. Brjósti. Brjósti. Önd. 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 Bæði. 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 Tilstaðar. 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 Dóttir. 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 Lítill. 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 Snákur. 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 Breyting. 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 Olboa. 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 Mjólk. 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 Kanína. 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 Önd. Önd. Bæði. Bæði. Tilstaðar. Tilstaðar. Dóttir. Dóttir. Lítill. Lítill. Snákur. Snákur. Breyting. Breyting. Olboa. Olboa. Mjólk. Mjólk. Kanína. Kanína. Brjálaður. Brjálaður.
Brjálaður. Brjálaður. Skál. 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 Reiðhjól. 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 Þans. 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 Þunnt. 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 Hrísgrjón. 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 Stór. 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 Ungur. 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 Borða. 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 Skilja. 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 Brjálaður. Brjálaður. Skál. Skál. Reiðhjól. Reiðhjól. Þans. Þans. Þunnt. Þunnt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Stór. Stór. Ungur. Ungur. Borða. Borða. Skilja. Skilja. Fjölskylda. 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 Svartur. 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 Kartöflu. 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 Stígvél. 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 Gera.
Gera. Gera. Gera. Draumur. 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 Fjarverandi. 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 Borga. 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 Fingur. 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 Mynd. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Svartur. Svartur. Karteflu. Karteflu. Stígvél. Stígvél. Gera. Gera. Draumur. Draumur. Fjarverandi. Fjarverandi. Borga. Borga. Fingur. Fingur. Mynd. Mynd. Matur. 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 Sigur. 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 Lifandi. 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 Frábært. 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 Hníf. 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 Ódýr. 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 Klæðast. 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 Hreint. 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 Hreint.
Sterkur. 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 Höfðingja. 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 Matur. Matur. Sigur. Sigur. Lifandi. Lifandi. Frábært. Frábært. Hníf. Hníf. Ódýr. Ódýr. Klæðast. Klæðast. Hreint. Hreint. Sterkur. Sterkur. Höfðingja. Höfðingja. Langt. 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 Hoppa. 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 Skjaldbaka. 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 Takk. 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 Auga. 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 Læknir. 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 Svín. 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 Mjög. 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 Eldhús. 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 Á. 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 Langt. Langt. Hoppa. Hoppa. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Takk.
Takk. Auga. Auga. Læknir. Læknir. Svín. Svín. Mjög. Mjög. Eldhús. Eldhús. Á. Á. Fá. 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 Fangelsi. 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 Bara. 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 Þurrt. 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 Segja. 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 Hjálp. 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 Umferð. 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 Kýr. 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 Dýr. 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 Diskur. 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 Fá. Fá. Fangelsi. Fangelsi. Bara. Bara. Þurrt. Þurrt. Segja. Segja. Hjálp. Hjálp. Umferð. Umferð. Kýr. Kýr. Dýr. Dýr. Diskur. Diskur. Afsökun. Afsökun.
Afsökun. Afsökun. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Syngja. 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 Tá. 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 Vilt. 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 Dýrst. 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 Áhyggjur. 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 Von. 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 Hætt. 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 Standa. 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 Afsökun. Afsökun. Horfa á. Horfa á. Syngja. Syngja. Tá. Tá. Vilt. Vilt. Dýrst. Dýrst. Áhyggjur. Áhyggjur. Von. Von. Hætt. Hætt. Standa. Standa. Hava. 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 Mikið. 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 Þumalfingur. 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 Svaraðu. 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 Skýjað.
Skýjað. Skýjað. Skýjað. Verksmiði. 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 Grípa. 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 Maga. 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 Jakka. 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 Getur. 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 Hava. Hava. Mikið. Mikið. Þumalfingur. Þumalfingur. Svaraðu. Svaraðu. Skýjað. Skýjað. Verksmiði. Verksmiði. Grípa. Grípa. Maga. Maga. Jakka. Jakka. Getur. Getur. Bítu. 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 Hratt. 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 Gleði. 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 Húð. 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 Fara. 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 Hugsa. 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 Hár. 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 Nautakjöt. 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 Nautakjöt.
Fljótur. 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 Fiskur. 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 Pítu. Pítu. Hratt. Hratt. Gleði. Gleði. Húð. Húð. Fara. Fara. Hugsa. Hugsa. Hár. Hár. Nautakjöt. Nautakjöt. Fljótur. Fljótur. Fiskur. Fiskur. Binda. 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 Skilaboð. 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 Njóta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hægur. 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 Áætlun. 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 Mynd. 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 Spyrja. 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 Tvöl. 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 Skór. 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 Binda. Binda. Skilaboð. Skilaboð. Njóta. Njóta. Á bak við.
Á bak við. Hægur. Hægur. Áætlun. Áætlun. Mynd. Mynd. Spyrja. Spyrja. Tvöl. Tvöl. Skór. Skór. Baka. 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 Vörður. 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 Þvo. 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 Drepa. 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 Steikja. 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 Strokleður. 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 Lexía. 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 Manna. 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 Vía. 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 Minni. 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 Baka. Baka. Vörður. Vörður. Þvo. Þvo. Drepa. Drepa. Steikja. Steikja. Strokleður. Strokleður. Lexía. Lexía. Manna. Manna. Vía. Vía. Minni. Minni. Pólu. Pólu.
Pole. Pole. Blóð. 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 Leika. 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 Pennaveski. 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 Sjá. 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 Sætur. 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 Auðvelt. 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 Áður. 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 Stórt. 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 Heimsækja. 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 Pólu. Pólu. Blóð. Blóð. Leika. Leika. Pennaveski. Pennaveski. Sjá. Sjá. Sætur. Sætur. Auðvelt. Auðvelt. Áður. Áður. Stórt. Stórt. Heimsækja. Heimsækja. Svangur. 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 Hata. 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 Place. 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 Bruth. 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 Ást.
Ást. Ást. Ást. Ein. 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 Glom. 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 Koma. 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 Ferðast. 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 Stemma. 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 Svangur. Svangur. Hata. Hata. Blæs. Blæs. Brauð. Brauð. Ást. Ást. Ein. Ein. Glóm. Glóm. Koma. Koma. Ferðast. Ferðast. Stemma. Stemma. Brjóta. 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 Hringja. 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 Drykkur. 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 Rakvél. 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 Föt. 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 Sokkar. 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 Grár. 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 Stigi. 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 Stigi.
Skera. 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 Deja. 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 Brjóta. Brjóta. Hringja. Hringja. Drykkur. Drykkur. Rakvél. Rakvél. Föt. Föt. Sokkar. Sokkar. Grár. Grár. Stigi. Stigi. Skera. Skera. Deyja. Deyja. Hönd. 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 Hestur. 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 Hreinsa. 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 Fein. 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 Antlit. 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 Sögðu. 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 Sofa. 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 Tala. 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 Propa. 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 Thörf. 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 Hönd. Hönd. Hestur. Hestur. Hreinsa. Hreinsa. Fein.
Fein. Antlit. Antlit. Segðu. Segðu. Sofa. Sofa. Tala. Tala. Hrópa. Hrópa. Þörf. Þörf. Sjóða. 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 Læra. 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 Lifa. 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 Veiði. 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 Veikur. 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 Faðir. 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 Fylgja. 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 Klára. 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 Skrifa. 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 Saman. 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 Sjóða. Sjóða. Læra. Læra. Lifa. Lifa. Veiði. Veiði. Veikur. Veikur. Faðir. Faðir. Fylgja. Fylgja. Klára. Klára. Skrifa. Skrifa. Saman. Saman. Elda. Elda.
Elda. Elda. Stöðva. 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 Selja. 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 Starf. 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 Grætt. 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 Finna. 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 Út. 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 Lof. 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 Strand. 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 Fóter. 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 Elda. Elda. Stöðva. Stöðva. Selja. Selja. Starf. Starf. Grætt. Grætt. Finna. Finna. Út. Út. Lof. Lof. Strand. Strand. Fóter. Fóter. Skæri. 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 Nef. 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 Dittnar. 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 Kvöldmatur. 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 Vöðva.
Vöðva. Vöðva. Vöðva. Byðja. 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 Sapna. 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 Ungfrú. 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 Par. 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 Fyrstur. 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 Skæri. Skæri. Nef. Nef. Dyrnar. Dyrnar. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Vöðva. Vöðva. Byðja. Byðja. Safna. Safna. Ungfrú. Ungfrú. Par. Par. Fyrstur. Fyrstur. Flytja. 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 Bein. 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 Garður. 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 Blýantur. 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 Rétt. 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 Nú. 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 Þykkt. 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 Kjúklingur. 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 Kjúklingur.
Litur. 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 Hæð. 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 Flytja. Flytja. Bein. Bein. Garður. Garður. Glíantur. Glíantur. Rétt. Rétt. Nú. Nú. Þykkt. Þykkt. Kjúklingur. Kjúklingur. Litur. Litur. Hæð. Hæð. Stóraðir. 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 Morgunmat. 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 Munni. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Læsa. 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 Líkami. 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 Mála. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Máltíð. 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 Reiður. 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 Stóraðir. Stóraðir. Morgunmat. Morgunmat. Munni. Munni. Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Læsa. Læsa. Líkami. Líkami. Mála. Mála. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Máltíð. Máltíð. Reiður. Reiður. Gefa. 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 Blár. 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 Aftur. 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 Rannsókn. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Stól. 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 Ljótt. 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 Klukka. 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 Keyra. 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 Ganga. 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 Gefa. Gefa. Blár. Blár. Aftur. Aftur. Rannsókn. Rannsókn. Fara framhjá. Fara framhjá. Stól. Stól. Ljótt. Ljótt. Klukka. Klukka. Keyra. Keyra. Ganga. Ganga. Kennari. Kennari.
Kennari. Kennari. Ljúga. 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 Frændi. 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 Skáldsaga. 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 Stutt. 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 Nammi. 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 Halda. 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 Pils. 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 Köttur. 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 Lesa. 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 Kennari. Kennari. Ljúga. Ljúga. Frændi. Frændi. Skáldsaga. Skáldsaga. Stutt. Stutt. Nammi. Nammi. Halda. Halda. Pils. Pils. Köttur. Köttur. Lesa. Lesa. Era. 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 Leyndarmál. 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 Ljón. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Eftir.
Eftir. Eftir. Eftir. Fátækur. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Senda. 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 Gráta. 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 Öxl. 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 Era. Era. Leyndarmál. Leyndarmál. Ljón. Ljón. Líta út. Líta út. Eftir. Eftir. Fátækur. Fátækur. Eins og. Eins og. Senda. Senda. Gráta. Gráta. Öxl. Öxl. Pipar. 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 Fíl. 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 Skrifborð. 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 Tannlæknir. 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 Háls. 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 Próf. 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 Telja. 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 Lána. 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 Lána.
Blöytur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Pipar. Pipar. Fíl. Fíl. Skrifborð. Skrifborð. Tannlæknir. Tannlæknir. Háls. Háls. Próf. Próf. Telja. Telja. Lána. Lána. Blöytur. Blöytur. Aftur á bak. Aftur á bak. Ert. Ert. Hlátur. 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 Skref. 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 Perra. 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 Vinnur. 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 Hugrakkur. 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 Frænka. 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 Gamall. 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 Mús. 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 Yfir. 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 Ert. Ert. Hlátur. Hlátur. Skref. Skref. Bera.
Perra. Vinnur. Vinnur. Hugrakkur. Hugrakkur. Frænka. Frænka. Gamall. Gamall. Mús. Mús. Yfir. Yfir.